have also lost a very important part of this organization, because what they have left is going to be a space that it will be very, very difficult to fill. Sinqotyiwe isixhenxe kwisibhozo samalungu ANC asweleke kwintlekele yebhasi nabebuya kumsitho wokusungulwa komqulu wonyulo walo mbutho kwiveki ephelileyo. Can we trust the ANC to fight corruption when they have been embroiled in one scandal after another? Inkokheli ye-UDM uNjengele Bantu Holomisa uyichaze njengehlazo into kacimicimi wombane esele yamkelwe ngabemi beli. Sundown. That's a tackle so bad by Yolo so bad by Fenaconi Tone. Penalty. Ita Shalulile, uyile. Shalulile. Ayeke mnatheni. Kophala body. Imamelodi Sundowns ibethe iTP Mazembe yase-Democratic Republic of Congo ngenqaku eqandeni kumdlalo wokugqibela ka-Group A kwa-CAF Champions League kwibala iLucas Moripe e-Atteridgeville ngalemva kwemini. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Sinqotyiwe isixhenxe kwisibhozo samalungu ANC asweleke kwintlekele yebhasi eyenzeke kufuphi nePaul Petersburg KwaZulu-Natal. La maxhoba esendleleni ebuya kumsitho wokusungulwa komqulu wezithembiso we-ANC nobubanjelo kwibali Moses Mabhida kwiveki ephelileyo. Kunxwelerheke inyambalala kule ngozi, isini esonzakele ngokunobuzaza sabalekiselwa kwisibhedlele esikufuphi. Abahlali nezinye inkokheli zephondo nezelizwe zibe yinxalenye yesingcwabo. Inkonzo yokugqibela yamalungu e-ANC akhabe ibhekile, olunye usapho luzikhethele ukuzibambela isingcwabo sabucala. Usihlalo jikelele we-ANC uGwede Mantashe uwaphe igama elingekho sesikweni lamalungu elithi Fanny 8, exinisa ukuba awabhubhelanga nje ilize. Inkokheli ze-ANC zithe ukuphulukana nalamalungu kushiya umsantsa kumasebe bewamele, yaye bazinikele ngokuthi gqolo nokuxhasa ezintsapho. We have also lost a very important part of this organization, because what they have left is going to be a space that it will be very, very difficult to fill, precisely because some of these comrades that have passed away have been leading our branches, and we are going to really feel their absence, most especially when we start to continue with the election campaign that we have already launched. Amalungu wentsapho ezigutyungelwe lelifu elimnyama ngephanyazo aphefumle ngokubulela okungapheziyo. Kubaphathi baka-ANC siyabonga kakhulu izandla, basiphathe kahle kwaze kwaba sigcineni. Siyacela namanje noma sekundlulile sesicedile wonke umsebenzi bangasilahli. Sithanda ukubonga kakhulu izandla i-African National Congress eyilethile yasithwala kukho konke nabafundisi kuze kufike la, kodwa siyasho namhlanje angeke kuphinde kufane. Bangabantu abashiya abantwana, bangabantu abashiya abantu abadala bebababheka ngobe bebangama breadwinner lekhaya. Ebetyelele ezintsapho ngolwesibini umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa utahusise ukuba babe nomonde lo gama luqhuba uhlolo nophando oluphathelene nesiganeko songquzulwano lwebhasi. Inkokheli ye-UDM uNjengele Bantu Holomisa uyichaze njengehlazo into yokucinywa kombane esele yamkelwe ngabemi beli. Ukuthetha okungelixa sithi thaca umqulu wezithembiso wombutho wakhe Midrand eGauteng. Holomisa utyhola iminyaka emalunga ne-15 yokuphazamiseka kombane nokungakwazi ukutyala imali yezikhululo ezintsha zombane ngenxa yorhwaphilizo. Lo mbutho uthembise ukujongana ngokungagungqiyo norhwaphilizo notyalo-mali olufanelekileyo. The ANC to create jobs after they failed in the last 30 years? Can we trust the ANC to be custodians of the judiciary when they attack judges? Can we trust the ANC to fight crime when their leaders are dodging their day in court? Can we trust the ANC to fight corruption when they have been embroiled in one scandal after another? Sekuyiminyaka engama-27 eliqela le-UDM likhona. Inkokheli yeliqela uNjengele Bantu Holomisa uthi lifikile ixesha lotshintsho. Do we have hope as South Africans? The political pundits predict that
there will be no outright winner on the 29th of May, and that we will likely have a coalition government which will bring an end to one-party dominance. I-UDM ithi iza kujongana nobuqhophololo ngokugqibeleleyo. Corruption destroys our freedom. You don't have to be a rocket scientist to understand the living conditions of some of our people. Uolomisa utyhola urhulumente olawulayo ngokungahoyi ingxelo yokubanjwa ngobhongwane korhulumente. I-UDM ifunge ukuba iza kuyisombulula ingxaki yentswela-ngqesho ukuba nje inganikwa ithuba ngabemi boMzantsi Afrika. Uolomisa uthi uMzantsi Afrika yindawo esele idume ngokubulala kwihlabathi ngelixa ethembise ngokuphelisa ukucinywa kombane. Umongameli we-PAC uMnumzana Mzwanele Nyonso uthi iqela lakhe liza kumilisela utshintsho kwinkqubo yezobulungisa ukuze ikwazi ukusebenza kakuhle kwiimeko ezijongene nelizwekazi Afrika. Ukuthetha oku ngethuba kuphehlelelwa umqulu wezithembiso we-PAC eSoweto eRhawutini. OkaNyonso uthi inkqubo yezomthetho neyezobulungisa kufuneka zibonakale ukuba zisebenza kwilizwekazi Afrika, kubonakala imfundiso nendlela yokwenza kwama-Afrika. Emva kokuphulukana nenkxaso kunyulo lwangaphambili, iqela le-PAC libuyele embo apho lasekwa khona ngonyaka ka-1959 kwilokishi yaseSoweto eRhawutini, nalapho liphehlelele khona umqulu walo wezithembiso. Umqulu we-PAC wezithembiso neempepha ezintandathu sisithembiso sokuzimisela kwayo ekusebenzeleni uluntu ngentembeko nangokuzinikela. We are launching this manifesto as our pledge to continue to serve the people. I-PAC ithe thaci izicwangciso zayo ezigxile kwimiba eli-14 yokuguqula uMzantsi Afrika ngokwakho urhulumente osebenza ngokufanelekileyo nothembakeleyo. We are for a unified state that upholds national values. The state that function is to provide justice, accountability, security, and the safety of its citizens and all assets. Ukuze ezi zithembiso zifezeke, i-PAC ikholelwa ukuba kufuneka kwenziwe inguqu kumgaqo-siseko nakwinkqubo yezomthetho. The legal and judicial system must reflect African culture, moral values, patterns of behavior, and punishment methods. The current system must be decolonized. I-PAC ikhwelizehlela ngakwinkxaso yezimali efunyanwa liqela le-DA kunye nangamaqela ethi azalwa liqela le-DA. Today in South Africa we have 4 DAs. I-DA yokuqala i-DA, i-DA yesibini Action SA, i-DA yesithathu iRise Mzansi, i-DA yesine iBosa. Zonke zinikwe imali ngumuntu omnye ifemelenye, banikwe intombi, banikwe ngumzala, banikwe ngukhazini. Ingxaki is to destabilize the revolution and take us back where we were. Umqulu wezithembiso, i-PAC inethemba lokuba iza kunyuka inkxaso yayo kunyulo likazwelonke liza kubanjwa ngomhla wama-29 ngoMeyi, kunyuke nenani lamalungu eliqela kwizindlu zowiso-mthetho kumaphondo nasepalamente. Inkokheli yeqela le-Freedom Front Plus uGqirha Peter Groenewald utyhola iqela elilawulayo le-ANC ngokudala enye inkqubo yocalucalulo kweli loMzantsi Afrika ngokuqinisekisa ukuba kuzuza abo bazana nabezopolitiko ngenkqubo ye-Black Economic Empowerment, i-BEE ngamafutshane. OkaGroenewald ebethetha ePitoli nalapho eli qela lithe thaca umqulu walo wezithembiso. Kwizicwangciso ze-Freedom Front Plus zokwakha ngokutsha elilizwe loMzantsi Afrika, eli qela ligxeke kanobomi inkqubo esetyenziswa liqela elilawulayo ye-BEE kwaye lityhola ngelithi le nkqubo ixhamlisa kuphela abo bazana neenkokheli zezopolitiko, hayi uluntu lweli lizwe ngokubanzi. It is only the politically connected people who get the benefits of BEE. The ANC created a new apartheid in South Africa.
Le nkokheli ye-FF Plus uGqr Peter Groenewald ebethetha nabaxhasi balo mbutho kwiholo iHeartfelt Arena ngethuba eliqela lisithi thaca umqulu walo wezithembiso kwiinzame zokugaya inkxaso kubemi beli lilungiselela unyulo likazwelonke oluzayo, ebalula imingeni ethwaxe lilizwe equka ulwaphulo-mthetho, intswela-ngqesho, ucimicimi wombane noqoqosho oludodobalayo. OkaGroenewald uthe yonke le mingeni ziimpawu zokuba iqela elilawulayo le-ANC liphanzile ukulawulela ilizwe ngokufanelekileyo. Le nkokheli ye-FF Plus ixelele le nginginya izimaselo msitho ukuba lifikile ixesha lokuba uluntu loMzantsi Afrika luthatha amanyathelo okushenxisa i-ANC. If we don't take action, nobody will take action against the vandalism of the South Africa House. And the culprits? Of course, the ANC government. Kuqikelelwa ukuba eliqela ngahle ligcina inkxaso yalo ekhulayo, hayi kuphela kwabo bangabaxhasa bangagungqiyo beliqela kodwa nakubavoti abamnyama bathi badikweyo kosa liqela elilawulayo. Me and you, we can talk about BEE because we are the color of our skin, but it doesn't benefit us. It only benefits the children of politicians. We are just here in this world to come and watch the politicians' sons and daughters flourish. I-Freedom Front Plus yinxalenye yembumba yamaqela ezopolitiko i-Multi-Party Charter nenjongo zayo ikukushenxisa iqela elilawulayo le-ANC kulawulo. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe yesibongo nzawenze njalo kwinqaku lokuqala sithele. Singcwatyiwe isixhenxe kwisibhozo samalungu e-ANC asweleke kwintlekele yebhasi eyenzeke kufuphi nePaul Petersburg KwaZulu-Natal. La maxhoba esendleleni ebuya kumsitho okusungulwa komqulu wezithembiso e-ANC nobubanjelo kwibali Moses Mabhida kwiveki ephelileyo. Avakalise izimvo ezahlukeneyo amalungu e-ANC kwiphondo uMntla Koloni ngomqelo owenziwe ngulo mbutho ulawulayo kule minyaka engama-30 yedemokhrasi. Lo gama abambi besithi bayaphangela banezindlu ngenxa yalo mbutho. Abanye bakholelwa ukuba i-ANC kusadingeka ibeke phambili ukusiphula neengcambu ubundlobongela, iziyobisi kunye nentswela-ngqesho. Lo mbutho ubambe irali yawo yemayihlome eKimberley. I-ANC azalise ibala erhalishiwe eyophulaphula kuba umbutho wabo unazicwangciso zini ukuphucula impilo zabo. Bambi bavakalise ukuxola lo gama abanye besithi kusadingeka lukhulu. ANC will never die and the ANC must pick up our young children. They must get jobs. The stealing, it's too much. Very happy. I'm happy because I've got a house. I never have a house. Job creation. To hire people. And it's not for people to get higher. You can also do your own business. That they can go. They must open for people for businesses. Usihlalo we-ANC kwiphondo uqinisekise amalungu ukuba izithembiso zabo ayingonopenani wephupha. The real manifesto to change the lives of the people of South Africa is the manifesto of the African National Congress. Unobhala jikelele wombutho umnumzana Fikile Mbalula ubethelele izibophelelo ezintandathu zombutho zale minyaka emihlanu izayo. Okuphambili uthi ngamathuba empangelo nokusunduzana norhwaphilizo. Uthi be-ANC abathumanga abantu ukuba mabarhwaphilize imali karhulumente, koko mababanjwe. Kanti ke i-ANC ithi ixeleshe ukuphumelela ngesininzi kunyulo oluzayo lukazwelonke nolomaphondo. Umasipala waseThekwini uvakalise inkxalabo ngefuthe loqhankqalazo olungakhuselekanga lwabasebenzi bakhe aboyanyaniswa nombutho iSAMU nolungengxwabangxwaba yemivuzo. Ngaphandle kwesithintelo senkundla esifunyenwe sisixeko iluqinisile uqhankqalazo lwayo iSAMU. Lo mbutho unyanzelisa uhlengahlengiso lwemivuzo yondelelane neyabasebenzi bakwabanye umasipala. Lo masipala uthi mninzi umonakalo odaleke kolugwayimbo. Usuku lwesithupha selokhu kuqala isiteleka sabasebenzi baseThekwini ngaphansi kwenyunyana iSAMU. Imigwaqo yaseThekwini sagcwele imfucuza kusolwa nokucekelwa phansi kwenqalazinda njengembangelo yokuhamba kwamanzi.
Nakuba kukhona isivimbo senkantolo esiphoqa abasebenzi kuba babuyele emsebenzini, kepha bona bathi basatelekile. Miningi imiphakathi ethintekile ngokuhamba kwamanzi, ikakhulukazi le esentshonalanga yeTheku. Sabotage of pipes. The pipes were slashed. So there are 2 roads in this area, 2 very long roads that haven't had water for 2 days since the strike began. And there was great impact as well in the centre of New Germany where rubbish bins were thrown over and businesses had to close. Kanti kuthiwa ezinye zezikole nemitholampilo kusavaliwe ngenxa kwentula amanzi. Whole road of Waibank, there's no water. Furthermore, they came back and some places still don't have water up till now. Umasipala waseThekwini uthi zikhona izinhlelo zokuhlenga isimo. Uphiko lukagesi nophiko lwamanzi sebenze izinhlelo eziphuthumayo zokuhlinzeka lezi zidingo kulezi zindawo ezithintekile. Umasipala uthi usujube amaphoyisa endaweni ezithile ezinenqalazinda emqoka uqinise zokuphepha kanjalo nabasebenzi abangatelekile. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Uhlatywe wabhubha umfundi ka-grade 10 ngomnye umfundi wesikolo sakhe samabanga phezulu iPhotani eMulamula ngaphandle kwasemalamulele Limpopo. Abafundi bebezimasa umsitho wenkcubeko esikolweni ngethuba qhambuka umlo waze umfi wahlatywa ngemela. Nalapho ye waleqiselwa esibhedlele kodwa kamva wabhubha. Amapolisa aqhuba uphando. Lusentlungwini usapho lakwaMthombeni emva kokubulawa konyana walo oneminyaka 15 ubudala uInnocent Mushavi ngokungenalusini ebezimase umsitho wenkcubeko ngethuba edibana nokubhubha kwakhe ekutyholwa kuba kusezandleni zomnye umfundi uhlatywe esiswini ngemela. Umama kaInnocent ubalisa ngemeko ebuhlungu yonyana wakhe ngelixa embona ethe gengelele kwigazi. Uthi wafika esikolweni wambona egcwele ligazi ephantsi kodwa emva kokuba ethungiwe esibhedlele ebenethemba lokuba uza kuphila kodwa wabhubha. Ibhodi yesikolo kunye nabo baziboneleyo bathi baxhelekile. After hearing this bad news, as a school, we managed to call all the learners in the morning to officially tell them this bad news and try by our little knowledge to comfort them so that school must continue as usual. After sweswo kufika ambulance. Uthi naye ebezimase umsitho wezenkcubeko wade wamnceda ukuba aleqiselwe esibhedlele waxelelwa ukuba uthungwe inxeba kodwa wafumana umnxeba wokuba uswelekile. And the girls are fambini. Ukanti abasemagunyeni kwezemfundo bathi baqalise olwabo uphando ngesisehlo. The department has then sent a team to do internal investigations and also a team to offer psychosocial support to the school community. We are working very closely with the police so that more information can be gathered. Ngapha koko amapolisa ambambile umrhanelwa. Ukapteni Simon Khulubhope ilungu lomkhosi wezokhuselo SANDF osweleke Democratic Republic of Congo kwinyanga ephelileyo ubekwe kwikhaya lokugqibela ekhayeni lakhe Kimberley. Ubhope nobesebenza nayo Evan Tabang Semono basweleka ngoqhushumbo lwemotor ukanti abanye abathathu bangxwelerhekile. Amajoni angama-2,900 abeyinxalenye yomkhosi othunyelwe eDRC kumbutho ophuhliso kumazantsi eAfrika ukuba ancede ukulwa amaqela adala udushe kummandla wempuma waseDRC. Abahlobo nosapho bahlanganisene ukugcwalisa ihholo lesixeko saseKimberley ukuhlonipha ukapteni uBhobe osuleke eDRC. Uchazwe njengomntu obenesidima novelwano, umuntu akwabo ubulele ithuba ababenalo ukuphila naye noxa ethe bathwaxela unxunguphalo. As a family, we feel saddened by his death, as hurtful as it is, but each and every day we are trying to keep strong and celebrate his life, because at the end of the day, we cannot mourn forever. But what we do, rather, let us just celebrate having had the opportunity of living with him. Abahlobo bathe akululanga ukwamkela isisehlo bemchaza njengoba ezimisele ukuqhubela phambili ebomini ukanti unjengele kumkhosi wezokhuselo umbalule njengoba enempawu zobunkokheli.
He just joined in 2011. And then after joining, you can see how determined he was. Immediately after 2 years, then he was a leader already. And now it was just his 13th year. And there's a lot that we were expecting from this young man. Usapho lukaBhobhe luthi nokuba kukraka kodwa bakusoloko beziyolele izihlandlo abadlelane naye ngazo. Kwezemidlalo iMamelodi Sundowns ibethe iTP Mazembe yase Democratic Republic of Congo ngenqaku eqandeni kumdlalo wokugqibela kaGroup A weCAF Champions League kwibala iLucas Moripe eAtteridgeville ngalemva kwemini. Le mpumelelo iqinisekise ukuba iBrazilians ziphala phambili kule group ngamanqaku ali-13 kwimidlalo emithandathu. Omabini lamaqela besengenile kwi-quarterfinals phambi kwalo mdlalo. iTP Mazembe yase Democratic Republic of Congo ihlangana netimbili atitfutsa tiholwa ngelemhlophe embili ngesikhathi ivakashele iMamelodi Sundowns eLucas Masterpieces Moripe Stadium eAtteridgeville lomuhla Ntsambama. iSundowns beyingafuni nani emuva ivala ivalile ithi yona iya embili njengoba beyifuna ukuchubeka icwakele sicongweni sa Group A kuCAF Champions League. Sithe kungakadeleli iMamelodi Sundowns yabonakala elidvweba. Kapteni wayo Themba Zwane wabona Lucas Ribeiro waseBrazil bambeka phasi eboxini. Somfengwane akangabati nezenani njengoba uyikhombe emlotheni. Kusuke Peter Shalulile waseNamibia wathi bona kwendeka naku. Uyile Shalulile wayibeka emnatheni. Esiwombeni sesibili Sundowns ichubeke njalo ngekuliveba ibonisa nje ukuthi yona iyakwati kudlala libhola. Kepha-ke alikabonakali iligoli kulesiwombe njengoba amaBrazilians abambelele kuleli goli linye lalishaye esiwombeni sekucala. Abesaphumelela lo mdlalo kanjalo ke achubeka ahlala esicongweni kuGroup A yeCAF Champions League. Lokhu kusho ukuthi amaBrazilians angeke athola netulo neAl Ahly yaseGibhithe noma ke iASEC Mimosas yaseCote d'Ivoire esigabeni lesilandzelako salo mgcugudzelwano. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC eJozi. Ukanti iFF isungule umqulu wezithembiso wephondo eGauteng eSoweto. Sibulele mawethu. To the people of Soweto that the EFF is going to write off all the debt that is owed to ESCOM for all townships and poor households. Sibulele mawethu ukusibuleka indlebe isuku lenzolo.